Mane nok rogo bo kunu samung rok manthokya. Hwnkhe buino jotono khwnao company o habwi samung khaio hwnwi ta. Hwnkhe chini nok ganani kaisa tongo Resma hwnwi tongo, hwnkhe borok habo. Hwnkhe chwng khwnakha ta, khwnakha hwnkhe borokno swngkha, jodi borok narwkna hwnkhe chwng hapmani narwk da manno hwnwi swngdi hwnwi sakha. Hwnkhe borok phaiwi swngwi thangmani dino thangwi saikha, habwi mankukgo Tisok hwnwi sao. Hwnkhe chwng document tubui phaikha. Hwnkhe bongni oro chini ayang o Mandai o leader hwnwi chongwi riphu. Tabuk Sormila bai Aisha da hwnwi sakha mo. Oisa, bono leader hwnwi chongwi riphu. Hwnkhe phaimani pore khe chwng orono phaio, phaikha. Chwng emne 11ta 12ta rogo sok paikha na oro o. Aphuru bo borokni office ni thangwi phai. Hwnkhe chwngno meeting khaikha. Meeting khaimani pore o hwnkhe sao bo. To beton hwnkhe 7200 wngnai. Hwnkhe company hwnkhe bakery company phu, Nipu company. Bakery hwnwi sao, bakery. Hwnkhe battery hwnwi hwnlai khe o sabo battery hwnwi sa, hwnwi sao, bakery se hwnwi sao, biscuit company. Olo khai no company o dunam khaiya no. A biscuit company da tama bo dunam wngwi thangkha bwla, bo dongkha hwnwi rok sao ta. Hwnkhe aboni bisingo hwnkhe chwngno borok sao, nongni Mandai elaka ro thangnai, thangmani pore norokno chwng certificate rwnai hwnwi sao ta. Hwnkhe borok chini Mandai o thangkha. Mandai thangwi borok meeting khaikha, meeting khaima pore khe chwngno certificate hwnwi kai khaikha. Hwnkhe kabui phaima pore khe borok sao 10 tarikh o norokno join rwnai hwnwi sao. Hwnkhe 10 tarikh par wng thangkha, par wng thangma pore khe khoj khaimani, Sormila no khoj khailaimani sao, dress subaiya kho, I card khaibaiya kho, amtwi hwnwi sao ta. Hwnkhe o I card rok 16 tarik, 17 tarik, 18 tarik hwnang hwnang wngwi thangkha. Hwnkhe o swkango May ni salsa swkang, miya sombar roibar ni gothona. Hwnkhe chwngno Resma hwnjaknai ni bwswk bahana just sampili saio. O mami tamo khwnamani Agartala thana nangkho. Company ni borok rok kharwi thangkha phu hwnwi thangwi saio. Hwnkhe chwng thangkha. Thangmani pore hwnkhe nok rutuk thamang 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 Sormila no malaikha. Malaikhe ang Sormila no thang swngkha, bahaisa o khobor rok swngmani Sormila sao. Abo sai se lab kwrwi kha, kharwi thangkha borok hwnwi sao. Hwnkhe hai norok bahai sai mankha sa, hwnkhe chwngno miya bongni o madam tabuk je rang narwknai ringo hwnwi sao. Hai norokno ringkha hwnkhe tangwi chwngno dol ringwi tubuya sa, hwnkhe kwnwi se phaidi hwnwi sao hwnkhe borok Aisa boko bai, Oisa bai, Sormila borok kwnwi phaiwi khwnai thangkha. Hwnkhe borokno sao thana o bo case rwkha hwnwi sao, photo mankha hwnwi sao, o chwlani photo bai bwrwini photo recording khaijak tongphu. Hwnkhe borok abono rwui case khaikhe phu. Hwnkhe bwrwi khe kharwi maya hwnwi rok thang saio tei borok. Hwnkhe rang bwswk twlangwi kharkha na, hwnkhe borokno sao 8,75,000 hwnwi. Borok saino swngjak. Khorok bwswkni bo? 350 jona borokni borok rang twi kha. Bwswk rang na? 2500 khai rang nao. Rang namani nong yago receipt rok da rwkha? Receipt rok no chwngno kunu phano riya. Hwnkhe bahai khe rang rwkha tei norok? Kagoj simi swiwi rwo. O chwngno je kagoj kaisa kaisa form hwnwi tongma bo. Abo to receipt ya. Certificate, abo to receipt ya. Receipt ya, receipt ma khai. Hwnkhe chwngno je certificate hwnwi aro kam khainani hwnwi, mane obono twiwi kam ma khainai hwnwi sao. Aboni phuru no chwng a jaga simi rang swi rw ta 2500. Bwswk kana norokni Mandai o? Mandai o bole ang bo sasugwi maya, tamo khe khwnao, 80 jona rok hwnwi khwnao. Ang bo sasugwi le maya. Tabuk khe oro bono nogo phai mano, tamo post o tong? Kunu phano kwrwi, mane sudo oro kam khlainani hwnwi iko joma rimani ta, chwngbo 2500 rang rwui joma rwi tongo, bo bai baksa chwngbo kam khlaina hwnwi, hwnkhe iko khwnalai khwnalai khe jotono bekar tongma saiba hwnwi kisa samung khlailaiyani hwnwi phailaimani ta. Hwnkhe bo to chwngno amtwi sao, mane Pran company, hwnkhe bakery company tai ko, Pran chip company, a jaga o chwngno samung khlaina hwnwi chwngno bo saka, hwnkhe mane iko khwnalai khwnalai khe jotono haplaikha ta, abo hai khlaiwi. Hwnkhe tabuk khe chwng bo chwngno swkango wngkha sonibar dino khobor rikha, mane wngkha sir call yachakya wng tongkha, tamni karone yachakya phadi chwng kisa nailaigina hwnwi sao. Hwnkhe karon chwngbo kuno group ni chongjakya, mane ekta khe chini ayang Mandai side ni ta, hwnkhe Mandai side ni hwnkha khe chwngno Olsia bai ano kwnwino, mane je kuno khobor hwnkha khe chwng bongni yakti pathoknai. Je kagoj rwmani, o joma kwtal joma rwnai rokni, aborokni bagwi sakha ta bo. Hwnkhe aborokni sakha hwnkhe bo chwngno kwnwino chongwi kabkha, hwnkhe tabuk hwnkhe bo chwngno adino rihinkha, mane sir tangwi bo chwngno wngkha yachakya wngkha call receive khaiya wng tongkha hinwi. Bwswk commission man norok buini kagoj rok yachakmani? Maya. Bai tamni bagwi khlaisa? Mane ekdom abo chwng kam khlaina hinwi hapma se, mane kuno bobo chwng. Hwnkhe bobo chwngno sakha noknai Mandai area o, mane bus supung di hinwi. Hwnkhe puila chini Olsia haphuru hwnkhe bo Nobadi group. Hwnkhe Nobadi group hapkha hwnkha khe to, mane ayangni bai se ma thangnai bile gari. Hwnkhe bono sai rohorkha Mandai o supung di. Borok bus khungsani ta, mane 30 jona moto nango. Hwnkhe abo hai khlaiwi borok sakha, bolte no hwnkha khe bobo naikha borok. Hwnkhe borok naiwi a boloi chwng mankha, hwnkhe ang boni khukle khwnakha, hwnkhe ang bo kaisa hamnani bono Bonti Bonti hinwi swngkha. Hwnkhe iko abo hai khe swnglaiwi akolaiwi salaikha, akolaikha, hwnkhe ani uphuru bui jotono khwnabaikha ta, hwnkhe khwnakhe ano khoroksa tisokdi, bobo ang bo thanai, bobo ang bo thanai, abo hai khe jotono chwng sailaikha ta. Hwnkhe iko abo hai khe phailaikha, akolaikha, hwnkhe chwng o swkang phaikha, mane tangwi company ko call yachakya sa nailaikha na hinwi chwng olsia bai chwngno sahorkha, hwnkhe chwng phailaikha. Waisa ban mana ma thangkha office o? Chwng o swkang thangwi Sonibar dino. Boro office? Wngkha o. Borjong Nagar wngkha o. Pran company si wngkha o ta. Pran hinwi swijak nukha nang? Pran hinwi swijak. Nini kagoj rang joma rijak swijak da tong Pran ba kuno company? Aboro to kuno swijak kwrwi kagoj. Hwnkhe nwng buini kagoj thumnai, buino rang thumwi company dai rwnai. Nwng niji se saimaya company ni bumung tamo? Abo to ang bongno thumwi daya ble. Borok bo jotono khna, borok nijino bong ko oro rwphaio joma. Ang kebini no naya. Bwswk khe rang nakha? Do madam no to borok joma rwphai 2500 khlaiwi. Hwnkhe 2500 khe abo se borok nok siniya, dosongno kisa twi di, hwnkhe chwng bono logi phaio, nok siniri rwphaio, aswk se. Tei kunu ya chwng bongni rang khoksa phano naya, borokno bo swngwi naidi, bong rang chwng chwla sa. Biyang thangkha tabuk khe Krishna? Bo to tabuk ano khai sahoro, eko bahai no khobor rwya, bo to ano miya sari call khaikha do. Hwnkhe miya call khaimani wngkha hinwi sao, mane account rok mankha hinwi sao ta, number je sa rang damani. Hwnkhe abono bo tini check khlainai, eko, hwnkhe abo je company malikni, wngkha o bwsajwkni account o daphu rang ta. Hwnkhe abo bo bank o thangwi swngkha, akokha, hwnkhe bank o thangwi swngmani abo mane police no rwya porjonto a kagoj phunukya. Mane bank ni borok amtwi sa hwn ta, hwnkhe bo tini wngkha tabuk thana o ta application swiwi akoi rwna kok, mane a sir ni joto wngkha karina bagwi ta. Amtwi sao ta bo miya. Krishna tak thana o. Hwnkhe tabuk thana o to bo tabuk je rang nanai rok bai baksa khe thana o thangmano, tangwi nok ni kharkha. Bo to ano to khar hwnwi sahoya, mane amtwi sao. Wngkha norok khobor rwi phaikha hwnkhe to ang nogo no tong mankha mu. Hwnkhe bobo ang bo saichung ni bagwi khlaiya, jotoni bagwi no ang tabuk bono rutugwi tongo hwnwi ang saichung call khai saho ta. Hwnkhe mane Bumung tamo norokni sir ni? Abo bini bumung tin tapho. Bini Tam tamo? Hwnkhe chwngno khai wngkha chini je kagojo rijak hwnkhe Ojoy Sinha hwnwi soi wngjak ta. Hwnkhe chwng o swkango thangwi madam khuktwi khnakha Raj Singha pho, na Raj Singha kaisa pho. Hwnkhe tei kaisa khe Rajesh Debbarma pho. Mane chwng aphuru no khna paio, bo bai baksa thangwi dai ko. Hwnkhe abo chwng bo saimaya, chwng bo khlaina khlaina hwnwi tonglaijakha, kunu aborok cherwi naijakya ta swk. Hwnkhe iko adini simi hwnkhe khe chwngno bo to chwngno sai rohoro, mane kebono jachai ta khai kwrwdi, bo nutugwi tongo hwnwi ta. Mane jotoni bagwino. Hwnkhe chwng hai joto egwi se chwng to samung khlai laimani. Jotono wngkha kwrwi twtwi samung khai chamani rang 2500 bwswk wngkha khai chwng ma rwlaikha joma. Hwnkhe aboni bagwi chwng tang khogwi tongna ba hwnwi chwng jotono dolno sabaikha chwng. Thangkhaino mane sai rwlaikha ta. Hwnkhe abo hai khlai chwng jotono salaikha, hwnkhe jotono chwng ekdin wngna nanglainai. Hwnkhe chini rang 2500 magwnang thangwi bahai chukna ba, abo hai hwnwi chwng salaikha ta. Hwnkhe aboni bagwi eko chwng miya phaina hwnmani phailailiya. Hwnkhe eko tini haiphano chini borok bo tai manjakya kho, 80 jona moto tongo chini Mandaio. Hwnkhe thaising khe bo sahoro norok simi phaima bai wngglak bwle hinwi hota. Tai joto wngkha Lori Bazar tongo, Champanagar tongo, borokni khe tangwi phaiya. Norok khe tangwi phaiya, omtwi tongphai bai hinwi ano. Sabo, sabo? Iko tang madam no swngkha ta thaising. Bo madam? O Krishna madam ta. O je chwngno chini rang joma nanai ta. Hwnkhe iko abo hai saka hwnkhe. Bo ri ringkha ba je phainani? Ringya. Hwnkhe? Bo ringyawi no iko borok se abo miyani simi no abo tamo khai salaikha, tamo kolaikha, abo miyani simi phailaina. Nwng nang de kok no ta sadi. Media sana khe thangkhe sadi. Hwnkhe phaikha hwnkha kai. Chwng nono thangwi swngwi phuru nwng saya da, kharwi thangkha phuru nwng saya da. Harno to kharwi thango hwnwi saphano to ekta to chwng bono chwng, abo chwng madam no suru, chwng madam no suru chwng. Tangwi kharwi thangya hwnwi sadi. O jaga tension se chak manjaknai. Khorok bwswk rang thumkha, bo hai khe. Khorok bwswk tong, rang najaknai rok. Khorok bwswk yago rang nakha. Ar chini Mandai elaka rok. Total, total nwng sai mano. O, chwngno to swkango saka 350 jona. 350. 350 jona. Kharwi thango hwnwi nwng chwngno swkang sai khna de khar thangkha po. Nwng khar thang thang chwng ba joli bwle.